Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Kablawan na kayo papagayam, itinagasat nga malem ti Sabado, Agosto 26, 2023. Dahil sa baliman na parang di programa tayo, Tinapalabas. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnawisan da kayo, kadanggay mi tilasod ki may isang oras para rin di panangituloy at panangibasa, iri deto'y surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, ni pagayam tayo anding. Tuloy ngay basa dito surat ni pagayam tayo anding agyaman tayo kaditi sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kani Mr. Onofre Durupan manibo diti Wayanay, Hawaii. Thank you kani Dr. Alan Taylan manibo diti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Z Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo iti Baguio ket kayo yung ikonsultar di Doktor Mapani di Doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Z Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa kada Mr. Elvis Panabang, kani Mrs. Mercy Panabang, Manipuri, Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo kani Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Amasarakan, iti Balintawak Street, diri Sudad Tilawag. At danda ka rin kakalaing nga aircon technician, tapnornusin da ti problema, ti aircon, ti hanyaman alugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Masarakan, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa ni Engineer Neil Jose. Ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Kinagyaman tayo, iti TMT Construction Company, Masarakan, iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, laod ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti kayo panakdere na pasdek, agserbi ka na kayo si pupudno, ti TMT Construction Company. Kukwa kinimatmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan.
Daytoyen tinururay di revisem kadiri daan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten di DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubliti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi di data ijaya na pa iti pa nakatarimaan lagi di modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di diya kadaanan aging ganin di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Larod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badwi Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapo lang kada iti kumadanong nga ipainom tayon ket hang agapo kadagitay stagnant waters dagiti pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no kwan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at timet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na nakalamanang nasalsud mo dito Robert Yes, dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot ta why not igalot yung laing nga di asidek di balbalay yung mga ramit kay te temporaryo ang paglinungan ta. Din papagayam, hindi tuloy, ngay basa dito surat nga nakipalaunan, tinapalabas sa kibiyag kinayat, ni pagayam tayo anding. Nagtultuloy ti relasyon mi ken ni Francis. E ti likudan niya dari di sana pabor wenno mangumsi, manguyaw ka na kami. Kang runaan na kanyak, Manong Robert. Gapu iti data kanayon ti panagpabusoy ko. Gapu takas lakasapulan met ti bagik ti makilin na ilo iti lalaki. Bunga siguro tinasapa nga pan nakabalok wenno pusay di asawa ka ni Samuel. Adda pa yan di gundaway nga ilibas ni Francisco may ribalay nga pagnanaydan ni. Aglalalo lang aruden numarabrabi kami ket umay da kami itulnog. Ditoy nga agpapaspay nga umuna santo agawid iti pumarbangon kabsat ko. Deti met nukwantiya rason nga saan ko nga mapanalain ti anak ko ani Jungjong nga adda karigiti wenno adda iti katugangap a babae Manong Robert. Kasta nga sitwasyon, Manong Robert. Dito'y nga, simmang bay manen di pagilasinan, wenno sinyales,
nga siyak ket agdadagsen kabsat ko. Nagbalin niya dakila problema no kasano nga ipaawat ko. Kang runaan na kariti naganak ken ni Samuel nga pimusay nga asawa. Nga siya kitadaanen iti karelasyon wenno agdadagsen. Nga addan tumanen sa bali nga ipasngay ko nga ubing wenno maladaga Manong Robert. Palimed nga din tulumtaw nga kunatayo. Madlawen ti katuga nga kababae nga siyak kitagdadagsin. Ket dito'y kabsat nga kasla, umikikay manen, tirik na kanya. Nga mawan ti mabalinak gaputa, nalpasen nga na igarungugungak, irigayong-gayong ni Suliso. Ti panagisem ko iti, kaadda ti kalim na ilo, wenno pan nakinaig Manong Robert. Iri may isang aldaw na panunutak kabsat ko, timapan ka rin itidadakkel ko. Tugot-tugot ko ti anak ko ani Jungjong. Ninanang tim mo na nga nadanon ko iti balay gabutawan ti amak. Nagpudnuak Manong Robert. Kasto'y tinagbalin nga sungbat wenno saludsud ti inak. Ti kadilalaki anak ko ket nawaya. Awanan ti sumsumbatan. Sa anak na insigida nga nakatimek, binaliwan na nga, dinamag wenno, binaliwan na ti saludsud na, ti kadidi mo isusumbat ket, kaawatan niya, adan responsibilidad wenno asawa ti lalaki, nga ama ti addaman iti sakluno. Andi, api nga di ka man lang nagpanunod. Nana, ti ama ti met kong maladaga ket nakisina ti asawa na. Timanaw ka no ti asawa na nga tugot-tugot na ti anak na. Kaya't na nga sa wen nga saan na nawaya. Sana formal ti panagsina da, malabalin niya nagapadawin mo. Adda sana kayat ti babae, adda sana kayat ti lalaki ti babae. Angem, saan pa'y lang mangitunda deta iti legal na panagsina da. Tapno legal meten nga, makirelasyon ket ka. Nusika awan ti problema, ngamin ket. Timusay ti kinakabalay mo, saan kayo meta nagkalay sa iti Daddy Samuel. Angin, nung aruden mapanunot nati, agsubli ti silong ti asawa na. When nuririyan na ka ti asawa na, napanunot mo ka di deta anak mo. Saan na ka makauni? Tsak makasumbat, Manong Robert. Pasig nga, wingi-wing when nutang edlaing ti may sumbat ko. Nga dito'y kabsat nga, nainot nga na nakanak when no nagtitid digiti luwag. Babawyek man no kas pagarigan babawyek. Ngem, mabalin ko kadipay nga yakras. Mabalin ko kadipay nga isubli. Tinapasama. Addan bunga ti panagkamalik no kamalimanen, tinaramid ko. Adda nagpitpiti kabiyag, iti saklulok bubway, tinagbali na relasyon mi ken ni Francis. Iti tawen ni Jungjong at talo, Manong Robert, iti day di agud daway. Kabsat ko kasla, agsal sa ludsud, no anya iti pagsarsaritaan mi kaninana. Saan na maununi? Pagsinsinublaten na kami ang kitain iti inak. No sinno ti aguni, iso ti nakaiturungan di iti matana. No ninanang ti agbalikas, iso ti kitain na. Idinto nga no sumong batak, wano agtong ed agwingiwinga. Siyakmet ti kitain na, Manong Robert. Banag nga kasla nakakonsensya aken simiplo ti panunod ko. Kasantong ilawlaw ti anak ko ano yun. Nga tumao ti kapsat na agad sa baliday ti ama. Maawat na tumato, Diyos ko. Maawat na tumato.
Dagita titi, agay ayam iti panunot ko. Aging nga simmangpet ni tatang Manong Robert. Ket dito'y ngayon pudno ti inak. Iagdama nga sitwasyon ko. Kasla makapuntot ni tatang ngem gapo siguro iti. Kaagda kiti sidong daw no, isa sorong karko kadakwana. Nileplipan na. Uni kamit din anding. Apay ngay naramid mo hanin ti kasta. Aring nakakalkal nood pa'y laeng kitin musay nga kinagbalay mo ino nagbali na asawa ngem. Simrik ka maninit sa bali nga lubong ni Ayan. Tatangyak na igawit pilit na. Nagayhatak niya ni Francis. Gaputa, mariknakmet ti kinapudno na. Napudno anak ko. Ngem ti agdama nga sitwasyon nga estado ti kinatao na. Ket saan na mabalin nga, ipampamay sana ka. Amangan ta makapanunot to ket panawan na kamit laeng ket si kanto ni nakakaasi. Pakairamahan ti pas ngay mo manin na maladaga. Keng kang runaan na pa'y tininaw na anak mo. Ni Jungjong. Nagawit kami ka ni Jungjong, idi balaya pagnanay dan mi nga maburburi-bura na. Kasla makunkonsensya, adadang kabsat idi umay ti katuga nga kababae. Anding, agdadagsin ka man eh. Kaya't nakadi nga sa uwen nga, di pa'y unay bimayag, ti panakabalong, ipupusay di anak ko nga asawam, ket adamanin sa bali nga kinarelasyon mo. Balikas na, no pa'y medyo na saya at tituno ti sarita na. Ladingitik na na. Diyak na igawit kirit na. Kamalino kamaliti, naaramid ko. Sapay ko matumapakawanak de di Samuel, ket pure na kayo. No da kami awanen ti kontrol mi ken ka. Awanen ti mabalin nga panang dilawin no panang ipawil mi ten yaman aramidem tao met ken de di anak mo. Tilaing panpanunuti kita. No kasanunto nga awaten ti anak mo. Nga adda sa bali nga kabsat na, wenno da kabsat na nga agapoy sa bali nga tao, sa bali a lalaki. Kabalinam to nga tanga palawagin deta kinkuana. Aramidik to ti amin nanang. Ipalawag po to. Ket pangaasiyo, sandak ko mga kagura. Pakawanindak ko may ti deti nga naramidak nanang. Pakaasik iti na ti pimusay nga asawa. Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas na mapreventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao kung may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka, Mang Robert. Nagtuloy ti panaglabas ti aldaw, Manong Robert. Agingga ngayon pas ngay kon ti maladaga. Ti may kadwa nga anak ko, iri sa bali a lalaki. Ti putot ni Francis kanya. Gapoy di ba nagpas ngay ko, Manong Robert, jak nga rod may kanti atensyon ti ninaw ng anak ko nga ni Jungjong. Dahito ti rason niya, nagpermis iti ayan digiti nakaikamangak wenno naganak iti dedi pimuseng asawa ka ni Samuel. Timet na nga sister kanya kiti panagdalagan wenno panaganak ko ket ti mismo nga inak. Ngamin na inala na kiti mismo abalay mi, Manong Robert. Agingga nga nakaabruta wenno nakapasngaya. Mabaling ko manen ti sumrek iti trabaho. Nagsubliak nga rod iti pagtrabahoak nga catering service. Ngem dito'y kabsat niya saan ko na makita pa ni Francis. Ket base ka dagiti katrabahuan wenno kakadwami. Napan na dinanon ti asawa na iri siyudad ti Tugigaraw, ije probinsya ti Cagayan. Nasaktanak ti uray lang. Saan manen niya? Nagbanag digiti karina nga urean niya ti mapaspasamak ket saan nakabaybayan. Nga isu ti pagkamanga kiti panangipasngay ko iti bunga ti relasyon wenno ayanayat mi, Manong Robert. Dito'y kabsat niya adaddan niya nagproblema ak. Adda digiti makaawat kanya kaddamet digiti nang babalaw kanya. Kasta na ti biyag andin adalat tati pagkamalyan. Buses wenno sarita ti dadduma. Dahil takit nga minta di ka nagpanuno. Dahil takit nga minta nagdardarasudos ka. Kasla ka lang maawananan iti lalaki. At damit di kakasta nga balikas nga may parupa kanya. Nupay kasta di iti negatibo a komento di kindanda ng ida. Inkonsentrar ko ket di ti trabaho tapnon ti kasta. Adda pangalak iti pangbiag ko. Idagay pasngay ko nga anak ko. Nga pinanaganak iti Melvin, Manong Robert.
nga kadwa na ti anak ko ani Jungjong iti balay mi. Manong Robert. Ngem dakkel nga panagsidaaw ko ta, saan nakman lapulos akailiw ti anak ko ani Jungjong. Saan na nga kayat tumiba ti apo na abaket. Uray no pilitek nga ubaen. Saan na kayat ti umay kanya. Kumpet ket di ket umarako piti apo na abaket. Nasaktana, Manong Robert. Nupay kasta jakim pakita nga nasaktana. Wenno, kas na mapirpirsay tiriknak, iniday di agundaway. Nagbalikas ti ina ni Samuel, wenno inaday di Samuel. And may kami dito, ita, karikagom ti kabsat nilakay. Kabsat da nga, kabsat metlaeng di dinang tarake ni di Samuel. Nga, pasublien ti balay. Tinagyanan nyo ang balay. Kaya't na nga, patarimaan na ito. Umay na nagyan ito. Ngem gaputa na ikumit nga kukwa di Samuel. Kaskariti ikit na kinpana. Kaya't na nga bayadan. Kinuna na kanya. Ngem, nagtutulagan mi ti pamilya nga no, mano ti may bayad ken. Saan niya maitit ken kaanding? Dahito'y kat may bangko tapnon agbalinto nga pundo para di masakbayan ti anak kayo ti Daddy Samuel. Saan kayo nita nagkasar ka Daddy Samuel? So nga, amok nga, ore ti pagibasaran takit ti dindeg. Awan ti karbingam, nyamang kamat no anyaman ti pakailakwan ti balay. Wenno pagbayad ti kabsat ti aking kupa. Mas adadakit di nga ti anak mo nga ni Jungjong. Ti adan ni ti kalintigan, wenno karbingan. So nga sapay ta maawatak. Dahil talayang tirantakit. At pakada ako. Sinakbit naman ti anak ko nga agtawin ni dito pat. Nga dinak man lapulos karaywan wenno kailig ni Jungjong Manong Robert. Awan din aramida. Awan tin sungbat ko. Pudno ti sasawen ti inaday di Samuel. Saan kami nagkalay sa ni Samuel? Iso nga no anyaman ti na ipatawid ken ko ana. Awan ti karbingan. Mas adadakit di ti anak mi abinigdig na. Naputot na kanya. Nga dani ti karbingan no anyaman ti na ipatawid wenno maipabagi ken kuana. Naawatak deta Manong Robert. Ngem ti jak pulo si di maawatan ket no nasabidungan ti panunot wenno rik natin inauna nga anak ko ani Jungjong. Kablawan tayo ni Mr. Nathan Reyes, ni abirat ko Elena Garcia, ni Tito Jules Antes dita Kahuloy, Maui, Hawaii. Naragsaking kay panagdingdingeg ni Bong Agbuan iti Banna, Ilocos Norte. Kasawanan papagayam nga di tultuloy nga ibasa ti surat ni pagayam tayo anding agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga Masarakan, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo ket yung ipakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Thank you very much kani Mr. Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii. Agyaman tayo kani Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang manipod iti Pearl City, Hawaii. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga Masarakan iti Balintawak Street iti Syudad Tilawag. Adaanda ka iti kakalaing nga aircon technician staff nornusen da ti problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga Masarakan iti Balintawak Street ti Syudad Tilawag kukuha kinmatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta manipod iti Bakersfield, California, Estados Unidos.
Thank you very much, Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you, iti TMT Construction Company nga masarakan, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Laod, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas, ti kahit yung patakdirin na pasdek. Agserbi asipupudno kada kayo. Ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Daytoyen tinururay di giregisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alanga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kandidat nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwangan na modelo inda atensyonan. Narod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Nasakit man tinakem ko iti desisyon, di kakabagyan, di pimusay nga asawa ka Samuel. Kang runaan na kada iti nagannakken ko na awan tinabalinak, Manong Robert. Napan ko nga rin inala, digiti, nabati nga kagamitak, iti mismo nga balay. Tibalayan ng isang petani di kanyak ni Samuel. Tibalay nga nakaibansayagan na ken naudi nga ng kitaak, iti bangkay na. Tibalay nga nagbalin nga umok ti ayanayat mi, iti day dinadungo nga asawa. Nagarubos ti luluwak. Wen kabsat. Agpaiso nga simrekak man iti sabali nga ayat, babaen iti sabali a lalaki ani Francis. Ngem nagsubli ti lagip. Iti panang pili kidiken ni Samuel. Nga saan ket di nga ti lalaki nga kayat dagiti nagannak kanya. Entanta namitim ko, ti dadawat ko ti pamakawan ken kuana.
Ket no dusak ti panakailako ti balay, nga naipatawid ken pana. Awatek nga si puso. Idi maurnos ko amin di kiti kagamitan kinarwatek manong napanag iti pagtengan da Samuel. Ti ayan di kiti naganak ken kuana. Dahil kakabsat na pakairamanan ti anak ko ani Jungjong. Ngaman yan nga sakit manin tinakim ko kabsat tay di mapasungadan nak ti anak ko ani Jungjong. Nagtaray deto nga simrek iti banay. Di mano nak gapo iti pamatik nga no. Adda akti iti balay dakit. Sangwen nak ti anak ko. Ngem na paaya. Simrek iti kwarto kabsat ket inlak na detoy when inrekep na tiridaw. Napantinugtugtug ti katuga nga kalalaki ken ure pa iti babae. Ngem saan nga rimwar. Pulos nga di nagpakita kanya. Idi dagpakada akon Manong Robert. Agsangsangit akon iti day di agundaway ken dumawdawat aklat ti pamakawan kada iti naganak iti day di Samuel. Inrekep wenno inlukat na iti pagdingi ti ridaw ti kwarto nga simrekan na. Ket nakitak nga aglulwa. Tarayek idi nga mapanarakupen ti anak ko ani Jungjong. Ngemin sublina nga inrekep ti ridaw ken napigsapay ti panangidurun na iti rikep. Kabsat ko. Awan ti naaramida. Nupay kasla wenno kasla agluluken idi ti riknak. Pinilit ko nga inangay ti amin na pigsak. Tapnon ti kasta makabali na kalabanan. Ti saem nga rikrik naek iti day di agundaway kabsat ko. Naraksa ka ba nagbuybuyan classmate ko Noli Malvarusa. Ijay Masbate. Good afternoon, Bats. Kenti Sibubukela Pamilyam. Thank you very much for watching. Manikot pa nagrubwat ko iti balay nga nangalaak kadagiti kagamitak kinarwate. Saan niya nagsardeng ti panagluluak? Agdudupudok ti panunot nga, mangimamig iti rikna. Tilagip ko iti day di asawa ka Samuel. Ti panangpanaw ko ni ti balay nga nagbali na umok, ti ayanayat mi ket panmatigmi. Ken ti saan, wenno kasla saan na pan nakaawat kanya, ti anak mi, ani Jungjong. Nagtultuloy ti panagtrabaho Manong Robert ngamin kasapulan. Nakapso ti din wenno lumakay din ti amak ken ti inak. Sano na yen nga makapagtrabaho ni tatang iti tantalon. Adod-adun iti inanana ngem ti panagtrabaho na. Banag nga nakaasyak ken kuan. Saan meta makatulong ti kabsat ko nga babae ngayon inaudi ngem iti siyak gaputa. Adaan met iti asawa. Arig na dakdakamin nga upat iti balay. Ti anak ko nga ni Melvin nga putot ni Francis. Ti amak, ti inak ken ni Jack. Siya kun tinagbalin niya kasla, mangisaksakad iti panagbiag, Manong Robert. Kang runaan na iti panakabadakkel ti anak ko, ani Melvin. Panagkasangay ti anak ko ani Melvin. Nagsubli iti pagtaengan da Samuel. Tapno imbitara kida pakairamanan ni Jungjong nga anak ko, Manong Robert. Sa anak manen na sinango ti anak ko, ngemin pasigurado ti katugangak wenno ti ina ni Samuel. Nga matender da iti kasangay ken pannakabunyag. Ti anak ko ani Melvin, kabsat ko. Nagawidak na rood nga kas ti dati nga riknak. Tinapaay nga riknak.
nga makaarakop man kuma iti anak ko ani Jungjong. Dimawat ti dispensar digiti naganak ka di Samuel. Amanganta ti amom ket bilbilinin mi ti ubing. Ngem saan? Awan ti sarsaritain ni may panggitket ka. Mabalin nga, nayadayula tirik nana, kapo ti panagneed na kada kami. Ngem namnamaem nga agsublin tumit la tarik nana. Bayam tento no kasangay ti kabsat na. Alaik to. Umay kamin to umatendar, andi niya. Nadanon ti kasangay ken pan nakabunyag ni Melvin. Nagsublit ti lagip kanya. Day di kari ni Samuel nga pabunyagan na itinagarbo ni Jungjong. Ngem saan na natuloy gapoy di pupusay na. Nagbalin nga rod nga simple laeng ti pan nakabunyag ken pan nagkasangay na wenno umuna nga birthday na. Nga kastamit ita ken ni Melvin nga may kadwang anak ko. Gaputa siyak laeng ti pangnamnamaan na. Ti ama na nga ni Francis nga napannangdanon iti orihinal nga asawa na nalipatan na kami. Awanin na pulos ti komunikasyon mi ken kuana kabsat ko. Manipod pa nagrubwat mi iti balay nga napan iti simbaan sinigsig gaak. Ti kaoy umay ti katugangak wenno naganak ken ni Samuel. Nga pakairamanan tin inauna nga anak ko ani Jungjong. Ngem napaayak. Nupay kasta na ikanak tinamnamay di malpas ti seremonya manipod ti simbaan. Kunak nga amanganta nagdiretso dalat ta ni ti balay, nga nakai saganaan ti sangkabasit nga pagsasangwan. Idi makasangpit kami kabsat inwaras ko digiti matak. Napaayak. Awan ti anak ko ani Jungjong, nga umay kumaipan, wenno, kuyugen yo matenda, dagiti naganak iti day di Samuel, Manong Robert. Pinilit ko lat titay bagik nga nagbali na naragsak. Aglalo lang nga ruden, idilukatan mi digiti regalo nga naipaikin ni Melvin, Manong Robert. Naragsak met ni Melvin, itiday di agundaway. Dita kabsat nga nagsubli akmanen iti trabaho kidi malpas day di nga okasyon. Kedi di maysa nga aldaw, Manong Robert. Nadamag ko asimmang pet ni Gerardo. Ni Gerardo nga aggapoy di balasyo taaw. Ni Gerardo nga iso idi ti pili, dahil dinaganak kanyak, tapno agbalin nga asawak, nga saan ket di aday di Samuel. Kapsat ko. Nupay kasta awanti, anyaman nga kasla, komunikasyon idi nagbaitan mi ken ni Gerardo. Agingga nga iti maysa nga aldaw, pinagrugwat na kami, digiti winoamo, pinagrugwat na kami ti amo mi gaputa, adda dinner party, nga mapan mi servisan. Wenno pagisaganaan iti makan. Bayat ti pa nagtartaray ti lugan, Manong Robert, nga nagluganan mi pakairamanen digiti lamisaan ken tugtugaw. Ken sumarsaranon ti nakailuganan digiti makan. Saan na ka nagriro? Ti dalan nga agturong iti balay da Gerardo, ti papanan mi Manong ko. Kasladya kamo ti aramide, kiti pan nakaisagana, digiti lamisaan, pan nakaurnos, digiti tugaw, iti day di agundaway. Aglalalo lang nga ruden, idi malasin ko ti rumwar, iti mismo apagtaingan. Ti balikbayan ani Gerardo, Manong ko. Anyan kabsata, bimusnag nupay, kimutong tilanganan. Nagsabat digiti matami immisem. Immisem akmet ngem, kasla sa bali di tiriknak gapoy ti nervyos amariknak. Kasla mapanunot ko nga uyawen na tinagbanaga, gaputa saan nga iso ti pinilik, idi idel-del digiti naganak kanya. Malmalpasen ti panangan kapsa tagiduldulin kamin kadigiti plato,
Dinto nga dagiti kakadwa ket akakasendan dagiti nayarpaw ka dagiti lamisaan. Umasidig kanyak ni Gerardo. Anding, kinunana, timmalyawak kituriak langa, kasla, manerbyusan unay, umasidig kanyak. San nga nagbalbaliw ti lang am? No kasano ti kinapintas mo, balasang ka ket isupay la ti kinapintas mo ita. Balikas na kanyak. Diyak na siguro liniwayan ti nang tagibeng iti bagit. Kinunak. Sayang. Kinunana manong Robert. Anya ti sayang. Sayang ta saan niya siyak ti pinilim idi. Sayang ta saan niya siyak ti naklon mo ti ayat na. Arad na nga pinilim di Samuel. Ore no kasano ti panangisugigi keng ka, datatang mo ken ninanang mo kanya. Talaga nga linikodan na. Siguro ket awan ni tiriknam kanya. Nadamag ko na saan ka nga nagasat, gaputa. Timusan ni Samuel. Simrek kay di may kadwa lubong ti ayat ngem. Dinaybayan na ka. Agpada ta tigasat. Nagdibursyo kami ti asawa ki Jay. Balasyo taaw, gaputa. Saan kami ngagkasurutan? Iso nga pinili kong tinagawid dito, ita. Kaya kung tiagnet dito, ito talad damit isang kabasita sa likwa. Sandakmet nga, pinawilan di dinaganak kanyak no pay masayangan da nga saan ko nga mauray ti panagpensyon ko. Kasta ka di. Agpada tatigasat. Agpada tatigasat. Anding. Kabayatan nagyaman tayo kadit sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much kani Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Thank you kani Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lubag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas, ti kayat yung patakdere na pasdek. Agserbi ka na kayo, ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton, ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Adanda ka ditag kakalaing nga aircon technician, staff nurnusin da ti problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, ti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo bagay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, kayat nyo ikonsultar iti doktor. Mapan iti doktor mapagtalkaan, Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Kelitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices. Mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Kelitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururay di nagisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya da pa iti panakatarimaan nga iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Edi sumuno arabi Manong Robert Jack ni namnama. Wen kabsat. Mas dawa kidi dagtugtog iti ridaw ti balay mi. Patpaturugan ni din ni nanang ti anak ko ani Melvin. Edin to nga kaliplipas ko meta nagdigos. Siyak nga ron tinapan nang ilukat iti ridaw ket anya napan nakakigtut ko. Edi may baskag wenno may kwadro iti ruangan ni Gerardo. Naimbag nga rabi manding. Kinunana kabulon ti panangyawat na iti tallo arusas. Danda ni Jack awatin ni Diga po iti nervyos ko Manong Robert. Anya ti kayat niya sa ti tallo arusas. Apay nga sagutan na kiti tallo arusas, Gerardo. Damagin ka di pa'y laeng. No nagsubliak manipod balas yung tao ket nagawid akit lugar tayo. Kaya't ko masublian, dedi tinalikod ang mga ayat ko. Manong ko, jakam mo iti sungbat ko. Pinetpetak ti, talo asabsabong weno rosas. Iti day di agundaway. Sumrit ka. Iti unig nagsarita ta. Kinunak. Ngem kaslad na idumduma aragsak. Iti panangibalikas na nga sublianan na. Day di tinalikodak nga ayat na. Manong ko. Nakasalas ti pasita balay mi rimuar ni tatang simmarunumek ni nana Manong Robert at nakamit gayam Gerardo nadamag mi simmang pitkangin mabaing kami mita umay kinuna ni tatang anya ko matipagbaynan niyo tatang siguro gaputa babaing kayo siya kong timay kinuna na nga inya nga saan ka nga nagbalbaliw Timu daw ngem, kasla kimutong ka. Maritiniriti trabaho, di balas yung tao tatakin. Gapod nagdudupudo pa parikot yung problema. Mabayag ka di bakasyon mo, Gerardo. Balikas ni tatang, idinto nga ni nanang. Ket naka, konsentrar di kiti matana, itigigamak na talo arosas. Simungbat ni Gerardo kini tatang, ket kinunanay di kastoy. Saan ko nga kahit tiyag subli sa tiyatata?
Narigat ken. Siguro saan nga iso ti lugar nga nakaikarya. Nagsasamusang nga problema when parikot ti sinangop sa niya. So nga nagdesisyon na kaagawin dahil dito. Total na damit isang kabasi na pagbiagag nga sa nikwa ti pamilyari. Saan metin nga kalikagong ti kakabsat ko nga sa diyay kaputa. Ang dadangarutin iti nasang ano ba? Ay kastaya. Alala na sige. Agsarsarita kay nga ruta. Mapangkunyilan na nako. Lumakayan ti taong Gerardo, masapulin ti masapang panagturo. Kinunanakit, nagtunged ni Gerardo. Simmarunumit na nagpakada ni Nanang. Ngem kasangwanan nga namimpinsan nga sinangon na ti ruangan ti silid. Tinalyaw na pa'y naminsan, dagiti gem ko arusas. Ni Gerardo, ginutigot na kumanin. Anya ti desisyon mo. No payag na nalidi man na palabas mo. Saan ko sabihin di kita? Ibilang kunto nga pudpud mo nga anak di kiti duang anak mo. No payag da anak mi ti asawa, kaya di na lasyo ka. Pangaasin. Edi may kadwa gundaway. Aklunin na ko nga. Di na ko matalibulan. Ita nga'y panitnik ko kin ka. No kasano ti kinapudno day di anaya. Day di ayat nga'y muna nga'y daton ko kin ka. Andi. Napalabas ti agarup may sa abulan ngano nakurkurang nga ta, Manong Robert. Nga dito'y nga umay latay dukdukit ni Gerardo ti ayat na. Inaklun ko ti ayat ni Gerardo kapsat ko. Naangay nga rod ti simple nga seremonya ti panagkalaysami gaputawam met ti makaipawil kanya. Ore kenkwana gaputay sunak ket diborsyado. Naaddaan kami ti maysa nga anak, babae. Daytoy ket ni Mika. Awan met ti sapule ket ti panangibilang na kaspudno nga anak na ti anak ni Francis nga ni Melvin. Idinto nga ti anak ko ani Jungjong. Inalamet ti uliteg, day di Samuel nga nang bayad iti balay, nga pagnanaidan mi di, Manong Robert. Masigurado nga napintas ti masakbayan na gaputanabak nang ti uliteg, day di Samuel. Ken madamdamag kumet, nga napintas ti record na iti pagadalan ni Jungjong. Tilaing kaililiw ko ket isu kumamet ti pan nakaisubli ti langin-langin mi ken ti perangibilang na kanyak, kaspudno nga inana, kapsat ko. Ngem nupay sa anin na maaramid deta no kaspagarigan man santo na malawlawagan ti panunot na. Naragsakak nga maikan tinaranya ka masakbayan ti anak ko ani Jungjong. Dituyen pagayam ko nga rikpak deti surat nga nangipalaunak tinapalabas iti biyag kinayat ko. Agyamanak, Manong Robert, tinayat mo nga nangibasa iti deti surat ko. Deti iti pagayam mo, anding. Pagayam ko anding, agyaman akmet, iti panangisurat mo, iti bueno panangipatulod mo, iti surat mo, nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag kinayat mo. Iti basbasaik diti surat mo, ket may maysa tinagturungan, ti komento, when mo kapanunutang. Kaya rigam ti maysa nga tao, nga saan na nga mo titurungin na, bueno saan na nga mo ti papanan na. Naglugan ka, iti taxi, when tricycle ko mangem, saan mo nga maipalawag iti eksperto a driver, no sa din no ti eksakto nga destinasyon mo. Iso nga ore ti driver, ado di iti nang iturungan na ken ka, kasta ti biyag mo. Saan mo nga nasigurado no sa din no ti destinasyon mo. Siguro gapu iti pan naka buribur mo iti panangidildel, datatang ken ni nanang mo ken ni Gerardo. Nga timetayan ti Riknam ket day di Samuel. Iri mapukaw mo ni Samuel, adadamanen nga nayaw awang ka, gaputa, binalod na ka ti Riknam. When no, iliw mo iti mangipatigkin ka.
iso nga dinteng ni Francis iti biyag mo. Agingga nga nakadanon kay ti husto nga destinasyon, ti mo na nga nangidaton iti ayat ni Gerardo. Agyaman kay ti Dios gaputa, nagkuros pa'y laing ti dalan nyo ken ni Gerardo, nga mok nga isuitan, ti sanggir ken kamang mo pakiramanan, dagiti duwapay nga anak mo, Ada Melvin ken ni Mika. Ulitek ti agyaman, iti detoy nga surat mo, when panangipatulod mo iti surat mo, iti programa tayo tinapalabas pagayam ko anding, sapay kumatag talinaed, when wag nanayon ng tiragsak, ket mamimpinsanin na may kupin, ti saan anapintas, anapalabas. Pagayam dito imeten nga pumakada kami ti programa tayo tinapalabas dito ti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba ti min gagayem ti natalinaay nga malim ti Sabado, agyaman kam tingkay, panagdingeg keningkay, panagduya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.